はい、会津大学の吉岡です。ここから私が座長を務めさせていただきます。よろしくお願いいたします。次の発表は、ARC-HPC ですね、高性能計算とシミュレーションに関する研究をしているクラスターの、中里先生による量子および天体物理シミュレーションにおける数値線形代数の高速化に関する発表です。では中里先生、よろしくお願いします。はい、会津大学の中里です。我々の HPC クラスターでは、リーダーが私となって、サブリーダーが浅井先生、で藤本先生と、3人のメンバーで、量子計算、あるいは、宇宙の天体物理シミュレーション、そういうものを高速化するということを目指して、行っています。でそもそも HPC クラスターとは何かということについて、簡単に説明したいと思います。HPC というのも聞いたことない方がいるかもしれませんけども、これはハイパフォーマンスコンピューティングという言葉の頭文字を取ったものです。で、高性能な計算機をどう作るか、あるいは高性能な計算をどうするかといったことを、研究する研究分野。昔は、こういう分野はスーパーコンピューティングとも言われる、あるいはスーパーコンピューターですね。で、高い性能とは言っても、性能にはいろいろな意味が、いろんな定義がありえますけれども、HPC、スーパーコンピューティングの、場合に、性能といった場合には、時間あたりでどれだけ計算回数ができるかということを考えます。ここが非常に簡単な例として、例えばこういうような二次方程式の、解を計算するには、こういう式があって、これを計算するのに、コンピューター使ったら3秒かかるわけではないですが、仮に3秒かかったとすると、この式は、8回演算するので、演算性能が1秒あたり 2.6 回ということになります。で、これは大規模なシミュレーションであっても、そのシミュレーションコードが何回演算するかということを数えて、でそれが計算が開始から終了まで何分かかるか、何秒かかるかということを計測して、計算性能を測定します。で、できるだけその計算性能が高くする、あるいは計算時間を短くするということがこのような研究分野での、目標になります。で、我々のクラスターの構成としては、主に浅井先生は量子計算の方が研究分野になっています。で、藤本先生と、私も一部天体物理学シミュレーションを、行っています。で、これらのですね、もちろんこれに限りませんけれども、さまざまな、シミュレーションや計算、数値コンピューターを使った計算っていうののベースにはですね、当然数学や計算機科学、計算工学、あるいは、コンピューターサイエンスと呼ばれる計算科学ですね、というものが、ベースになっています。で、それらをさまざまな計算サーバーやスーパーコンピューター GPU、で、量子計算の場合には量子コンピューターを使う場合もありますが、そのようなものを使って、量子計算や天体物理学シミュレーションを高速化するということを行っています。で、まずは、量子コンピューターと線形代数の関係について、簡単に説明したいと思います。で、この左にある画像が、IBM の量子コンピューターになっています。で、この中にはその量子演算をするための素子っていうのがあって、低音にしたりとかいろいろな難しいところがあるんですが、そのような量子素子の上で量子回路が実行されます。ただしそれは逐次実行される、順番に実行されて、ここに書いてあるような図のようなその量子回路の例ですけども、U2 とか U6、4と書いてあるのが量子演算で、その組み合わせで最後測定することになります。で、このような量子コンピューターで行っている演算っていうのは、行列積として考えることもできます。で、量子計算の場合には、普通のコンピューターを使った場合には計算すると答えが出てくるんですが、量子計算は、ある種アナログ的な操作になりますので、測定をして最初に値を推定する必要があります。で、なので結果としてですね、量子計算というのは線形代数に希釈されます。で、これ言い換えると、量子コンピューターというのは、行列計算や線形代数の計算を高速に計算することができるとみなすこともできます。もちろんこれは規模にもよると思います。で、浅井先生のグループでは線形方程式を、逆に線形方程式っていう、通常コンピューターを使って普通のコンピューターを使って解くものに量子アルゴリズムを適用しています。で、この方法では、HHL と書かれた方法では、行列
A とベクトル B があって答え X のベクトルを計算するのに、演算量というのが要求精度のが分母になるようなものになっています。つまりこれは要求精度が高い、高いっていうのはこの場合にはイプシロンが小さいということになりますが、そうすると、計算量が単純には大きく増えてしまいます。ということはですね、その測定回数も多くなりますので、できるだけさらに測定回数の場合にはイプシロンの事情になるので、より増える。で、この測定回数を削減するためにですね、反復化することで、測定回数を削減化して、さらなる高速化、あるいは高精度化というのを実現できます。で、そのようなアルゴリズム上の改善によって、ここで行列積などの線形計算が入ってくるんですが、この新しいイテレーティブ HHL 法というもので、元のものよりも演算回数を劇的に少なくすることができると。つまりこれは高速化できるということになります。で、次のページからは天体物理学についてどういうことをやっているかということを、例とともに示したいと思います。もともと天体物理学っていうのは、そのアストロノミーとフィジックスを合わせたもので、物理学によって、宇宙の過去、現在、未来を研究するものです。で、宇宙というと、ある種何でも含まれては しまいますが、通常は、天体がどのようにできたか、どのように進化するか、あるいはどうなるかということを調べることになります。で、もちろん一番、一つの重要な方法は、電磁波の観測や素粒子に実験によって、観測的な研究というのがあります。それとは別に、物理的な理論からどうなるかということを調べる。ここの時には数値シミュレーションというのは必ず重要になります。で、そもそも宇宙のどういうことを調べているかというと、宇宙の歴史というのは今太陽のような星がどのぐらい過去から今までできているかということに依存しています。我々の地球あるいは生命も、太陽からのエネルギーで、存在し得ているわけですね。生きているわけですけれども、そのような星は宇宙には大量にあって、それが過去にどのようにできている、どのような量で過去に遡ってできたかっていうのを示している図がこの左側その図になります。で、そのような構成が集まった天体が銀河と呼ばれるもので、銀河もいろいろ分類することができて、我々がいる天の川銀河っていうのはその中でも、円盤銀河と呼ばれるものになってますが、その中にもいろいろな銀河があって、つまりですね、これはもともとの天文学っていうのは博物学的にこのようなさまざまな観測結果から分類することで研究していたんですが、過去数十年は理論と数値計算のコンピューターの性能の進化により、こういうことをある程度コンピューターの中に再現することができつつあります。例えばこれは私自身が昔行ったシミュレーションですけれども、これはこの赤いものが宇宙のプラズマだと思ってください。で、重力に引かれて少し密度高いところはどんどん密度高くなって、そういうところで星ができます。ピカピカ光ってるのはそこで星が形成されて、さらに最終的に超新星爆発という現象を起こしたと思ってください。というように重力に引かれて構造が形成されていくことというのが宇宙で起きている、一つ重要な物理過程になっています。で、密度が高くなったところに星が集まって、いわゆる我々の天の川銀河というのができます。ちょっとこれ長いんで途中で飛ばしますけども、最終的にこのような計算をしていくと、この密度高くなったフィラメントの中心あたりに、この場合だとこのシミュレーションの真ん中にそういう円盤銀河というのが形成されます。ただこれは解像度がそれほどよくありませんので、藤本先生が実際に行ったより最近行われた高解像度のシミュレーションというのは例えばこれになります。この左がそのシミュレーションの結果で、右側は実際に観測された円盤銀河を観測して、我々の銀河をもし上から見たらっていうものになります。で、先ほどのプラズマが集まって核運動量の結果、保存された結果がぐるぐる回るものになるんですが、でその結果できた腕のところで、密度の高いところはこれは黄色くなっています。でそういうことで星ができて、でその結果プラズマと星との相互関係で、構造が、壊れたり作られたりということが繰り返されています。でこのようにですね、ある程度、いろいろなモデルには基づいてますが、宇宙の、例えば銀河の構造というのをシミュレーションで再現することができるようになっています。で、そういうものと線形代数がどう関係するかっていうと、宇宙にはご存知の通り4つの力っていうのがあって、重力、電磁力、あるいは核力ですね。で、重力が最初に見せた赤いシミュレーションの構造を作る原動力になっています。
で電磁気力っていうのはエネルギーを輸送したり、あるいは化学反応を起こす、モードになっています。で弱い力、強い力、どちらも弱い力なんです。すいません、弱い力と強い力ですけども、核力というのはそういう原子核反応や素粒子の反応、あるいはこれもエネルギー輸送に関わっています。でこのような、物理を調べるためには、数値計算上ではさまざまな線形代数が出てきて、ここでは主にですね、化学反応と原子核反応について、もちろん他の、重力相互作用や、ラティス QCD のようなものでも線形代数は非常に幅広く使われていて、高速な線形代数の計算を高速化するというのは非常に重要です。で例えば原子核反応というのはどういうことをやっているかというと、この左のものがタイプ 1A 型超新星爆発の流体シミュレーションで、流体が、爆発的に高速に核融合反応が起きて、その結果、太陽の中心部で起きていることがもっと激しく起こっているものだと思ってください。でそういうことを調べるためには、この右図にあるように、このさまざまな原子核、あるいは同位体同士、どのように反応するか。でこの色がついているところは、例えばこれが酸素ですけども、酸素は他のこの左側にあるこれらと反応して新しく酸素が作ったりできたりするっていう行列を示しています。でこのような核反応式を解くことで、元素合成というのを計算することができて、超新星爆発の場合はその結果莫大なエネルギーが作られて、それがある種宇宙の距離を計測するためのものに使われていて、ノーベル賞などを受賞した研究にはこのようなものを使った距離の測定、明るさを測定することで距離を測定するということを調べているんですが、それにはこのようなタイプ 1A 型の超新星爆発がかかっています。で藤本先生にやられているシミュレーションでこのようなことを直接解いているわけではありませんが、このような結果からやられた、元素の分布やエネルギーの生成などがモデルの中に組み込まれています。でこのように量子計算、宇宙シミュレーションどちらも、線形代数というのが非常に重要になっています。以上になります。中野先生ありがとうございました。では、どなたかからご質問などございませんか。面白い発表ありがとうございます。ちょっと簡単な質問ですけど、このシミュレーション、宇宙のスパイラルシミュレーションですごく早くこれが、早く回るんですけど、一周回ることで時間がどのぐらいでしょうか。左側にちょっと数字が書いてあって、これが300ミリオンイヤーになります。ですので一周するのにこれは10メガ、1000万年とかそのぐらいの大きさだと思います。1000万年。すごく早いですね。左に数字がこうカウントアップされているじゃないですか。これがシミュレーションでの時間を示しています。なので、このシミュレーションをするとき、全体コンピューターで計算時間はどのぐらいですか。藤本先生、これのシミュレーションだとどれぐらい計算時間がかかったっていうのは。はい、3、4ヶ月。スーパーコンピューターで、500CPU 並列で計算して、3、4ヶ月。3、4ヶ月。はい。500CPU で。そうですね。はい。わかります。すごく大量な計算ですね。そうですね。すごいエクスペンシブ。すごく高いシミュレーションを今私たち見ていることですね。いや、そう捉えていただけると。はい、じゃあありがとうございます。他にございませんか。では、深瀬先生ありがとうございました。
では、次はパーク SDU ですね、衛星データ利用に関する研究クラスターの、大竹先生による、衛星データ、あれはタイトルは、これですね、大丈夫です。衛星データ利用クラスターの活動紹介になります。では、大竹先生、よろしくお願いいたします。はい、皆さん、おはようございます。会津大学の大竹と申します。今日はこのタイトルで私たちの活動を紹介したいと思います。メンバーはですね、後でも出てきますけど、私と小川先生、凪先生、それから新田先生にも新しく入っていただいて4名で、やっております。で、タイトルにある通りですね、衛星のデータをどういうふうに活動使っていったらいいのかという研究をしようとしてるんですけども、衛星っていうのは地球を観測する衛星もありますけれども、私たちはまずシンプルな方を使いましょうということで、実は月の観測をしている衛星、月周回の衛星なんかを、まずは使っております。で、まずモチベーションなんですけれども、モチベーションとしては皆さんもご存知でお話聞かれるようになってると思うんですけど、最近たくさんの月だとか周回衛星っていうのが挙げられていてですね、大きな膨大な衛星がデータが取られています。ですからですね、皆さん驚かれるかもしれないんですけど、そのほとんどの利用っていうのはまだまだ手動で行われておりまして、例えば私などはそういうのを使って地質な解析とかしてるんですけど、手動なんですよ。でなので1箇所を解析するのに2、3ヶ月頑張って手でやるというようなことをやっているので、そんなことをやっていては今後その膨大な解析には間に合ってない、実際に間に合ってないんですね。でこれでいかんでしょうということで、ゴールとしては手動に頼らずにですね、自動で分類できるようなアルゴリズムとかツールを開発しましょうということを目指しております。で先ほどお話ししたように、最終的なゴールは月の衛星データだけではなくてですね、地球の観測データとかもやって地質解析等をやりたいと思ってるんですけども、まずは地球は何せ大気がある、それから地球上に存在する鉱物っていうのはですね、100種を優に超えていて、複雑なんですね。何せいきなり難しいところからチャレンジすると何かと大変だということで、私たちは例題として月の地質図を作成するっていうところから始めましょうと。簡単なのは、月には大気がないので大気の成分による揺らぎだとかそういう補正をする必要はないと。しかも月の上の鉱物っていうのは4種類ぐらいなんで、誰でも覚えられるっていうぐらいのシンプルなものなので、そこから練習しましょうということで活動を開始してきました。でこれまでの成果としてはですね、ここ3、4年かけてやってきているのは、まずトラディショナルな分類法、軽分類だったとか、そういう主成分解析ですとか、いわゆるトラディショナルな解析でどこまでやれるのか、そこにどんな課題があるのかっていうのを明らかにしといてからもっとアドバンスなものに挑戦しましょうということで、トラディショナルな手法をまずは解析してみました。で右側にちょっと小さくあるのが、これが私自身が解析で何ヶ月かもかけて手でやりましたっていう解析の結果です。ちょっと小さいですけれども、違う色で見えてるところは違う地質の区分に人間としてはある程度経験を積んで分類しましたという結果でペーパーになったものになります。一方こちらがK クラスターK ミーンズの手法でやりましたと。でいろんな K の分類の数、いくつに分類するのかというのをパラメータで振ってみた結果ということになっています。で右と左比べていただくと、大概この一番外側のオレンジの部分とこのオレンジのラインはおおよそ似てんじゃないのというようなところがあって、ある程度はもちろんいわゆるトラディショナルな方法でもできなくはないというのがもちろん分かってきました。ですがですね、実際この外枠の線だけではなくて、この内側のこういう分類をやりたいというのが私たちの最終目的なので、それにはやはりトラディショナルな手法ではなかなかなんていうか制約があるぞ、うまくいかないぞという部分が分かってきました。ということでアドバンスな手法として、こういうアルゴリズム AI 等を使ったアルゴリズムの開発に長けている腕先生と協力してですね、で私が一方手でやったやつと、それからアドバンスな手法で、分類をしましょうというような、アルゴリズムの開発を行ってきました。でこれがその1枚の絵の結果なんですけども、月面上にコペルニクスって大きなクレーターあるんですけど、クレーターの真ん中辺に山ができていて、すごく特徴的な地質のエリアがあるので、そこをまず私が手で分類しますと。で手で分類したものと、それから腕先生が開発したアルゴリズムの対決ですよということで、どれぐらい一緒なのかといったところをここで確認しています。このちょっと、赤い星部分が手動で
ここが典型的な、地質でしょうと思ったところで、そこに対するスペクトルっていう違う波長でもって月面を観測したデータがありますので、それに対して、アプライしたこのアルゴリズムをアプライした結果というのがこの、水色ですとか、あとはオレンジ、別々この水色とオレンジは全然違う地質をしてるんですけど、そういったところをやってみました。そうすると、手で、選んだところとかなりいい、一致をしてちゃんとこのアルゴリズムが働いてますよというのが分かってきました。でここまでのところで、これは去年までのところで、ここまで来たところで我々はよしよしこの流れでこれを使えばいけるじゃないかと思って、これをもっと広いエリア全球に広げて地質図を作りましょうということを、順次始めていましたと。ただそうした中でももちろんエリアを広げようとすると課題っていうのはどんどん出てきまして、何せ小さなエリアだとこういうアルゴリズムを使うのは割とすぐ終わっていいんですけども、先ほどの一つ前のお話にもありましたけども、大量にデータを全球に広げてやろうとするといきなりデータサイズがでかくなってですね、時間もかかってしまうと。しかもファイルが大きくなってしまうと一度に、ハンドリングできるサイズにも制約があるということで、そこを今さらにこの手法を、大量なデータに使えるような、アルゴリズムの修正というのを今宇部先生中心にやっていただいています。ただですね、そうこうするうちに皆さん今年1月に月面上に着陸したスリムというお話聞いたことある方いらっしゃるかと言いたいんですけど、私自身そのスリムで観測カメラの開発とかをやらせていただいて、この左で撮ったのがですね、スリムで、月面上に降りた実際の私たちのカメラで撮った画像になります。遠くにですねクレーターの縁が見えていて、ここ宇宙空間ですね。で手前側に地質が見えていて、こういう岩石を私たち今からガンガン解析したいと思ってるわけですけど、でここでこのデータを見た時に、おっと今まで私たちは2次元のリモートセンシングで上空から撮った2次元の地質図を作ることに専念してきたわけです。でこれでこの後にですね、衝撃の画像を私にとっては衝撃なんですけど、これが月の昼間です。太陽が当たっている、よくイルミネーションがある状態の画像なんですけど、これがですね太陽が沈みかける直前になるとどうなりますかというと、同じエリアです。こんな真っ暗な画像になります。ここにポチポチと見えているこの岩石はですね、この岩石に対応しています。この岩石がこの岩石に対応しているということで、確かに同じ場所で撮った画像なんですけれども、太陽が当たっている時とそれから暗い状況というのは全く違う異なって見えるわけです。もちろん頭の中ではこういう画像が撮れるはずと分かってたんですけれども、やっぱり実際に目にするとこの真っ暗な状況になります。で私たちこの後この月の、スリムで着陸したのは割と緯度が低いエリアなので、こういういい太陽照明条件があるんですけれども、今後この次に私たち着陸しようと思っているのは月の極域っていって、北極南極っていうのが月にもありまして、そういったところではですね太陽光度が常に横からしか当たらないので、こういった画像がほとんどであろうと考えられていて、こういうエリアの中をですね地質図を頼りに私たちは次のルート、ローバーのルートを探して、観測をしていくということをイメージするとですね、2次元の画像だけ作っていた、地質だけ作っていたのではどうしようもないと。こういう例えばこの岩石が3次元として岩石のどの地質を持っているのかというのを3次元、この向こうの山もですね、これ3次元の地質を作る地質があろうということで、次の目標としてはですね、もちろん今まで通り2次元の画像の地質を作るということもトライするんですけども、さらにそれを3次元に拡大するということも考えねばならないということで目標に置いてました。で、私とそれから先ほど出てきたラゲ先生、それからアルゴリズムを検証するということでデータ処理に経験がある小川先生、それからですね今年度から新田先生にも入っていただいて、将来の月火星でのデータ取得を考えるとですね、取ったデータを地上にダウンリンクするのが非常にリストに今なってまして、そこでデータを少しでも小さくするためのそれに適した画像圧縮アルゴリズムというのも一緒に解析しよう。でそれらを使って効率的なその地質図を作っていこうということで今年度始めました。で研究の目標は先ほどもお話したように、月とか火星で、表面で取得するデータから 3D の地質図を作るためのアルゴリズムを開発するぞと。で、それをですね、可視化するというシステムも開発しましょうと。この部分は今日あまりお話しする時間がないんですけども、将来的にはですねモチベーションとしては宇宙飛行士に月面上に行く前にこういうシミュレーターを使ってですね
月面上や火星の表面っていうのはどういう岩石がどんなふうに分類しているのかというようなことを、イメージしていただいてからこういう訓練に使ってもらえればなという、モチベーションで始めました。こういうものをやっている。で具体的にはですね、実際に、ライダーとかレーザーを使ってですね地形を作るということと、それから3次元にするためには地質図を作るためにはそれだけではなくて、それに対して分光画像、先ほど、お話ししたような月面での地質図を作るためのデータ、これらをですね要は組み合わせていかなきゃいけない。でこちらは当然画像なので2次元ですよ。でこちら3次元です。これを、うまく融合するっていうアルゴリズムを開発しましょうよということになります。で具体的にはですね、まずは何はなくとも実際にデータを取ってみて、これまでの課題だとかそういったところを我々としても勉強していかなきゃいけない。もちろん論文とかで知ることはできるんですけども、論文だけでは知れないようなノウハウもやっぱりありますので、そういったところをやりましょうということで、まずはデータ取得を今年度やっています。でデータに使ったのはこれが私たちが今使っているライダーが乗っているローバーの模擬の物質なんですけど、これ自体は、この活動で開発したものではなくて、今年度にかけて3年間文科省で、教育授業としてちょっとやらせてもらっている月火星箱庭構想っていうのがありまして、そういう教育プログラムがやってます。でその教育プログラム用に、開発したライダーをまず使って実際データを取っていきますということをやっています。で予備実験を、やったんですけども、それで把握した課題って、こういうライダーの実際、ロボットテストフィールドで斜面がありますので、その斜面のエリアを取ったライダーの点群がこちらになります。それとカメラのデータを合わせていこうとしているわけで、その時にですね、表面に凹凸がある屋外なわけですね。でよくライダーは今はもう皆さんご存知のように車の自動運転ですとかそういった分野でも広く使われているものなんですけども、何せ私たちがこうイメージしたいのは、アスファルトのロードの道の上のような平らでほとんどこう動乱がないようなそういったところではなくてですね、実際に凹凸があるボコボコしたようなところを使いたい。こういったところで撮るとですね、位置のエラーだとか、要はライダー自身が見る方角度が変わってしまうという影響を受けてですね、いろんな問題が起きてくるということが分かってきましたし、これ見ていただければこの点が密なエリアと、それから遠くに行ってしまうとですね、ほとんど点がないようなエリアもあります。こういう密度の差分がもちろん精度に効いてきてしまいますので、これをどう解決するのか。それから、今はこのカメラ、こういういろんな密度を持ったものと、それからカメラデータを統合するようなロバストなアルゴリズムっていうのがなかなか存在していないので、それを自分たちで何とか開発しようということを今トライしているところです。でですね、まだ今は始めたばかりなのでこれ解決していません。今日はお見せしました、こんなんできましたっていうのまだお話しすることができないんですけども、次なるトライとしてはですね、ああいう場所に対して私たち今年度ロボットテストフィールドに先ほどの文科省でいただいた予算を使ってですね、国内初となるような月面上のクレーター地形を造成したものっていうのをこのように作成しました。ここがクレーターの20メートルの直径のクレーターができていまして、これ人間なので規模感を分かっていただけると思います。こういったところを作って実際のよりリアルな地形に近いようなところで、ローバーのデータを取っていきましょうと。でこれ中に入ってローバーのこの中に入っていってローバーの模擬のものを動かしているところで、これ人間が向こうから覗いているところですけど、これがクレーターの縁になります。こういった形でローバーをこのクレーターの中で動かして、このデータを使ってですね、先ほどの、アルゴリズムを作るためのいろんなデータを取得し始めましたと。このクレーターがですね、実は10月先月でできたところなので、まだまだデータを、取り始めて解析を始めましたというところで、まず最初にやってみたのがライダーとそれからデプスカメラのデータの統合をしてみましょうということで、ちょっと見づらいかもしれないんですけど、ここにクレーターのこのすり鉢状の地形が、確かに取れてますよ。ライダーなのでそれは取れるんですよと。でそこに、何も考えずにデプスカメラを最初こう投影すると、全然この扇状のところがデプスカメラなんですが、あらぬところに行ってたのをなんとかこれをですねきれいにこうマッチングするようなところを、今は手動です。手動でやってるんですが、その辺のノウハウを貯めていきたいなと思います。ところです。一方もう一つ先ほど最初にお話した地質分類アルゴリズムの方も今検証をどんどん進めていまして、これまでのところラゲ先生がこれ見づらいんですけれども、教師として与えたデータともうほとんどバッチリ合うようなデータが、実際ピックアップできるような状況には来ていますというところで、この両方の面からですね、
マッチング、データのマッチングというのとアルゴリズムの開発というのを今進めています。ということでまとめますと、1番では月とか火星の表面に取得したデータから 3D の地図を作りたいアルゴリズムを開発しています。こういうところを課題をとして統合アルゴリズムを開発しているのと、それから地図分類のアルゴリズムを改良しています。それから、今日お話しする時間なかったんですが、可視化システム、それから圧縮というようなことも言われています。以上になります。ありがとうございました。大竹先生、ありがとうございました。では、短い質問一つぐらいございませんか。大丈夫ですか。どうもありがとうございます。いろいろあるんですけど、一つだけこのクレーターの現場実際作ったんですけど、これが実際のそこ地域とかその現場とマッチする必要があるんですけど、このマッチするシミュレーションかこの計算考え、そこで何が一番難しいでしたか。これは一つ模擬の地形なのですけれども、実際はライダーデータでレーザーで撮った地形データと、それから画像を合わす時の難しさっていうのは、地形でレーダーの方は遠方に行くと、密度が低くなってしまって精度が出ないと。で一方画像の方はそれなりの、なんですか、精度はあるんですけど、画像を映すとカメラで皆さんもiPhone とかでこう撮ると縁が歪んで見えるっていうのをご存知だと思うんですけども、画像の中の歪みを評価して撮ってあげないと画像からのデータが正確ではない。どう正確なところと正確なところを選び出してより正確な、地質を作っていくか、そこが一番のポイントかなと思っています。課題だと思っています。ありがとうございます。パッと考えるのが、例えば空気は違うんですけど、これは影響ないですか。アルゴリズム自体はですね、それほど空気の影響っていうのはないと思っています。もちろん地球観測のデータでは空気の補正ってものすごい重要なことです。それは100キロ何百キロ上から地球上を見るので、その間の大量の空気の雲ですとか、そういったものの影響を取り去るというのが重要なんですけども、ここではですね、たかだか言っても数十メートルということになるので、そこの影響っていうのはそれほど大きくないというふうに考えています。はい、ありがとうございます。では大竹先生、ありがとうございました。では次は、パーク ICCA 統合計算通信プラットフォームの、パン先生による発表になります。発表のタイトルは、6G ネットワークにおける計算と通信の融合に関してです。では、本先生、よろしくお願いします。Yeah, good morning, everyone. My name is Naifang from Cluster of Integrated Computation and Communication Platform. Pleasure to be here today. So today I'm going to talk about because the cluster has been just formed this year. So I'm going to talk about the how to say, as the slogan of the Joy Research Forum, that change in knowledge and people and society brought about the AI. So I'm going to talk about why AI become very important role in the communication networks, especially when the communication become an important part of the communication networks. This is the agenda. So I'm going to talk about the evolution of communication network in the last half decade, and recent developments, and especially on the space integrated computing networks promoted by SpaceX and also some Japanese providers like NTT and SoftBank and Rakuten. And we are going to talk about also the AI computation concept that we are working on, and how to say, some example about which I give. So as you may know that
how to say, communication network and computation as you know, the internet has been evolving in the last half decade, and every 10 years we have a new generation that mobile network from 1G, 2G, 3G, 4G, and recently we have 5G networks. And of course, for the first one, we don't have any computation, have no internet with analogs, but from a 2G, 3G, 4G, the mobile networks, how to say, interact with the so-called internet and the computation. We have Web 1.0, Web 2.0, and 3.0. Yeah, as they are evolving, they get closer to each other, and that's why there would be some interesting observation that I'm going to show today. So first one, in 1990s we have the 2G networks, and in Japan we have started having 2.5G, also iMode. I think that some of you here may remember. So computation and communication basically a separate issue, and even they are provided by separate provider like NTTs or Yahoo Japan, something like that. And mainly when you look at the network performance, we are not going to look at the equation like this, so the total network's latency at the sums of transmission, propagation, queuing network, and the processing. Okay. And basically for the 2G, we don't have any data processing, and basically we are focused on the issue of network performance. We will focus on how to get the high data rate as fast as possible, and how we are going to deal with the queuing in the network's internet. And as you may know, that the theory that we are applying in the 1990s is a communication theory that how to say is one of the father of the communication theories that dealing with how we are going to increase the data rate in the communication channel, okay, with the reliability. Another theory that we apply for communication networks at that time, this is for the internet actual computation, is advocated by Professor Clay Knox, and it's a queuing theory. These two theories, the foundation of the communication network and computation networks, all the other work is the internet in the 1990s. Okay. So as we move into 21st centuries, we have 3G and 4G, and then Web 2.0 with a lot of how to say mobile computing and how to say bigger data processing, and we are reaching to very high speed for transmission, for very high speed for the how to say internet and processing with advance in computers technologies. So one of the improvements that we are looking at is the cloud and edge computing in the communication networks. Means that we are trying to put the on one hand we are trying to put the how to say the sorry. Change to my interface, but yeah, that one is not so. Excuse me, just one. We are trying to move the computer. First, we try to put more data on the internet, and we have the cloud computing. And then we are trying to move the cloud computing closer to the user. Then we have the edge computing. If you can to see the difference between edge computing and cloud computing, you can see this is figure. Okay, so you can see here that the cloud first provided by the provider. But because the cloud is far away from the user, it causes a lot of latency and reduce the performance of the network. So therefore, the solution for this one would be that we are trying to put the computing closer to the user, and this is the born of the so-called mobile edge computing or MEC technology. And when we have this technology, the problem of communication network is getting a little bit more complicated, and this one. You can see here that it becomes the joint problem with between the computation and communication, because now we need to decide how much data we are going to upload to the network for the processing. For example, when you are doing some computational expensive application on your device, you're going to have option first to process everything in your device,
you can upload a part of it to the edge computing to perform the computation over there, or you can have an option to put it to the cloud. But of course, when you put it to the edge and to the cloud, you can enjoy much faster computational capability offered by the edge servers or the cloud server. But at the same time, you will suffer from the communication latency, meaning that you have to upload a lot of data to the edge or a lot of the cloud, and you will suffer from additional transmission delay. So the joint communication computation problem become the key issue in the communication network. Now, not just only communication or just computation, but we need to jointly consider two of them at the same time, and in order to improve the performance. And that is the bond of new theory that's been actively applied to the communication networks in the last 20 years. It is optimization theory. Okay, and as Professor Knott famously said that when you optimize everything, you will always be unhappy because the network it's quite difficult to get the network performance to the point that or either you have to to spend a lot of time and computational efforts to optimize the network, otherwise it will not be always to the point that you expect. Okay, so moving to the 2020s and beyond, we are going to have a lot of new services. Okay, come from large data analysis. Coming from AR, VR, we are going to have a lot of computational heavily application ranging from virtual money to even game online and things like that. And we are going to not only moving to high data, also high computational required application, but we also having applications that requires a massive amount of devices, like the smart city. Or we are also moving to the applications that require low latency with very high reliable services. So this put a lot of burden to the communication networks, and terrestrial communication network is not only the solution at the moment, because it become too congested. And one of the solutions now that you may have been initiating is moving to the space from the internet. And one of the top ideas is a SpaceX with the Starlink networks. In Japan, we also look at it that this is the concept of the space network from NTT, and they're trying to do two things. First, we are trying to get the connection from the space. With that, they try to have the so-called internet from the space concept. The other one is they are even trying to build data centers and everything on the space with the support from a lot of aerial stations, ranging from UAV to high platform altitude platform HAP, or to low orbit satellite, to even to geo orbit satellite. And this is what we are coming to have. Okay. The same to other provider like Rakuten. And for this one, we are working on the new concept of the so-called over-the-air computation networks. Meaning that the network is not only fixed networks on the ground, but the network becomes something that on the air provided not only the connection but also computational capability. In here, you can see here that we are going to have UAV that provides base station function. At the same time, we can provide also computational capability. We also have high altitude platforms that also have both connectivity provision as well as computation provision, and also from the sky. So this one will make the problems even much more complicated, and it makes the optimization theory become very difficult to optimize the whole network, because now we are going to make a decision with a moving user that how much data we're going to upload to the cloud, how much data we're going to upload to the edge for for the computational activities over there. But at the same time, we can also
the network become moving, dynamics. We can move the network, we can change the topology of the network, we can allocate different users to different set point to the network by the UAV like this. And this one become much more complicated problems to have the optimize to the point that the network can functioning properly. And for this one, we need to go to the topic of today's forum. Is that we are trying to realize on the so-called AI machine learning theory, or in other words, we call it AI empower network control. And this is the quote from Nick Boston. He's not a researcher, but he's a philosopher. He says that machine learning is the last invention that humanity will ever need to make. So I hope not, but I'm afraid so. And this is two examples of what we are doing. So first one, we are trying to show that how we can apply AI in improving the network performance. By this very simple example, we are trying to deploy one UAV to the networks and trying to intelligently allocate the connectivity from user on the ground to either the base station on ground or the UAV. And at the same time, we are dynamically adjusting the computational assignment to the edge computing on the ground or the edge computing on the sky. And we show that it can work effectively in the real time. So this one we published in the last year, IEEE transactional networking, and this is one of the examples of our activities. The other one is we try to extend this one to the network that much more complex, and it can be applied in the disaster management or in some special event when you suddenly have a lot of, the network can be cut off, and or you suddenly have a high demand of the user in the network. So for this one, we are trying to make a much bigger problem, try to control a fleet of UAV, also using machine learning tool to to adjust the connectivity, and at the same time to adjust the computational requirement of the UAV, so that we can achieve to the optimized networks. And this one, this is what we are doing, and we just submit this work slowly. The other one that I may want to skip this one. This is building the security, because we are collaborating with other Japanese institution, and this is related to the internet from the space network. We work on security, how to guarantee the security for the satellites over using quantum key distribution technology. Finally, I just want to show this is our partners. Our partner from Japan. We are working with NICTs and Shizuoka University. In Europe, we are working with 3 universities, and in Asia, we are working with 2 universities in India, 2 IIT leading university in India, and 2 Vietnamese university. And this is our teams. We have 4 professors, and we have 7 graduate students and 6 undergraduate students. And so far, in the last about 20 years, we graduated 11 PhD students. And that's all for my presentation. And for this one, I just want to show that AI would be very important in not only in what you have seen in data analysis, in computer science, but also in communication network control. And I hope that to look forward to have any collaboration with other people. Thank you very much. 先生ありがとうございました。ではご質問ございませんでしょうか。Sorry, I'm using English, so yeah. Hello. Yeah. Can you please elaborate on the mixing of Web 3.0 and 5G, 6G? It is not the main topic, but I can say something. So Web 3.0, we are moving to the so-called distributed off. That's one of the point. And last, we are looking at the distributions and large data and large processing. I'm not expert on Web 3.0, but just demanding on locally computational power at the device. That's why motivation why that we need to somehow put a lot of touch to the network, not only the local devices. Thank you.
So just a small follow, if it's okay. Yeah. So do you have any concrete plans on integrating blockchain with 6G or 5G? Not what we are doing. Not Okay. what we are doing. Thank Yeah. you. Yeah. Yeah. Thank you. Okay, thank you for the presentation. It's very interesting and important. So I'm interested in the using reinforcement learning, using AI model to predict the network situation. So as you mentioned, this network is very dynamic and changing. For the reinforcement learning, real model will be needed. So I think it is some difficult to changing this network model and create a real model. So what was the most difficult issue in real modeling? Yeah, thank you for the question. I think that very important question. The point here is when we are doing the training, we have two options. One, we can just let the device moving and then collect data, but we have some, how to say, very theoretically we have many good model for simulating and then using that simulating data to training the model and then give it back to the real-time reinforcement learning. And that's what we are doing, and it worked. I think it matched pretty well with the situation. It worked pretty well. Okay, thank you. Thank you very much. ではハム先生ありがとうございました。 Thank you very much. 次はですね、マークアイトランスポーテーション、知的交通システムクラスターのトラグ先生によるデジタルツイン構築のためのスマート通信メカニズムに関しての発表になります。では船木先生、よろしくお願いします。Good morning everyone. We are working on building digital twins for autonomous vehicles. Okay, although we are the cluster members, myself, Professor Deepika, Julian and Trang Sensei, most of the work that I am going to show here is done by the students. Okay, Lasya, then Tanaka and Charan. So they are the students. Can you wait? Stand up. Okay, it is Lasya. Okay, she is here. So these three students have done majority of the work. Okay, and we have Tanaka-san. So if you want to ask any question in Japanese, please feel free to ask him. So because lab means students, not faculty members. That's what we believe in. So I want to introduce them. So
our system we are calling Ayatana. So I first introduce our system, then we show our route recommender system, followed by traffic behavior prediction and urban planning. How we can use our system for urban planning, followed by vehicle to X communication. So we will show these three things. Okay. So Ayatana is actually a Buddhist term, which means sense based. Okay, everything. So sense is not just the car, the sensors that are in the car. The sense means beyond. So in our cluster, we are not focusing on autonomous driving, because I feel after driving Tesla, Nissan and all, I feel this area is saturated. The most challenging task is beyond sensing range. Means if I want to go from University of Aizu to Koriyama, okay, so the challenge is which route I have to take. Okay, so if you ask Google, it will give us so many routes. Okay, and Google's logic is very simple. It suggests the route that has the lowest time to travel. Okay, but in the near future, we know we do not go with completely autonomous driving. It will be like a hybrid, manual and autonomous. So we have to suggest a route where we drive less, car drives more, so that we can have relax. So that is our focus. Okay. So who are all the users, or if we want on revenue using our system, we have drivers, we have police control room people, vehicle service, road service and urban transportation. So these 4 or 5 people are our valued customers. So we start from drivers and we slowly move how our system can help in the real world. Okay. So if we look at the traditional route suggestions that we get in our cars, they are actually designed for manual driving. Okay, so they suggest which is the best route depending upon us. Okay, they do not assume that car is going to drive by itself. But in the very soon, in the near future, okay, because I also own semi-autonomous car, so it will be both autonomous and manual driving. So you want to go from your house to anywhere, if possible by autonomous, okay, and if the weather condition is bad, you want to use manual. Okay, so this technology I am assuming going to be there for next 10 years. So this is the condition we are trying to handle. To do this, what are the factors I have to consider? I want to consider weather, I want to consider road conditions, Twitter data for accidents and so on and so forth. Okay. So this is our current system. Okay, so this is the Japanese road traffic data that we get on our cars. When we are driving, we get some suggestions, right? There is a repair on the road. That is given by the JATIC. Okay, and the road network we are getting from OSM maps. Then we have Google geocoding, Yahoo from Yahoo. Since ours is free, open source we are using because of funding. We are using open source weather data and Sorama. So this is our black. I am not showing the formulas and all. I want to keep it confidential. So our algorithm will consider congestion, road layouts, routes, weather, wind speed, pollution and all, and suggest the best route for you. So if you take this route, okay, you are assumed that you will face less rainfall problem, less pollution problem, less traffic. So most of the time car will go by itself. Okay, that is the assumption. So human, the person who is going to drive will have less fatigue. So these all have to be considered. Currently Google do not consider this much. Okay, and then we have developed the world's fastest and best machine learning algorithm. We are not using any library. We have developed our machine learning model. Okay, so this is the power consumed. Okay, amount of energy consumed for training and delivery. The other one is the error. Okay, so what we want in the real world is we want very less error and very less power consumption. Okay,
So you can see we have compared with LSTM, BiLSTM, GRU, CNN and all, and MTL means multitask learning neural network we have developed, and you can see its power consumption and accuracy error RMSE are very close to zero. So our system operational cost is very less compared to other machine learning algorithms. Okay, so our work got published in DDA 2024. Okay, so we have the demo. So okay, so this is okay. So it is quite fast. Okay, I have 10 minutes time. So assume I want to go from this place, okay, since you are in Japanese. If you want me to change to any other place in Fukushima, I can do it in the runtime. Okay, anyone wants to suggest any place? Daijobu? Okay. I gave you the chance, okay. So I am getting all the data necessary. Now we are getting the weather data and all. Okay. It not takes more than 30 to 40 seconds, yeah. The system is perfect, that's why I am able to take risk in showing the demo. While that is happening, I will just yeah, finished. I will come. So because today there is no rainfall, so here you can see from Aizu to Koriyama. Okay, so today there is no rainfall, no heavy harsh weather. So our route and the Google recommended route is the same. Okay. Otherwise, as I shown you in the pics, the routes are going to be the different. Okay. Because today there is no fine weather, but I think we had rainfall yesterday and all. So when I made it, we got like this. Okay. If we have rainfall, then we get results. The red is ours. Green is Google. Okay. Today the fine weather, then we give the same. Okay. So this is the one that we have done. Okay. Next one is this is for drivers, and now this is for traffic control room people, urban planning, so on and so forth. So we know that in Fukushima, okay, we had a very typhoon hit us in 2019. Many people have died. And many people try to escape. If you see, okay, this was the flooding area. So flood was coming, people wants to leave. But when the life is his, you can see there is a lot of conditions. So this is the real world. This was given to us by JARDIC. Okay, so this is the official problem. Okay, so this problem is there, they could not see it. Okay, so what we are trying to do is the next generation system. How much time I have? Okay. So we can get the data, we can put the sensors, we can get the data here, and we can do the real-time analysis on this one. For example, okay, so this is the map. Shall we try University of Aizu or any other place is okay. Assume there is some event that is happening in University of Aizu. Okay, and we want to see how that is going to impact. I cannot see. Oh, did I touch anything? I have to click the checkbox here.
I think this position is not speaker friendly. Okay. So this is the area, okay. Assume this is the area that is going to be hit by earthquake, typhoon or anything. Or some event is going to happen, okay. Some big president is coming, or prime minister, or some big event is happening. And you want to monitor this event or something like this. So assume this is your area of interest. Okay. And then if we can hardcore, we can say we will have 12 cards and we will multiply it. So at the same time it will be 12 to 24 cards. Okay. Similarly, this we can do it using vision also, using machine learning algorithms. Okay. I cannot see from here, so you click here. Yeah. What is happening? Can you see? Okay, this is the one. Okay, so here it is. So this is how the map will look like us. So now you can see small tiny cars going up along with the signals. Okay, so we can see this one. Okay, now assume that so this is our university. Let us take, where is the mouse? Yeah, here it is. Let us focus on one area. Okay, this is our university straight point. Okay, so if anyone wants to go, you have to go along like this. Okay, assume you want to do the repair of this one. Okay, so we can block it and we can do whatever we want on this one. So that was the demo, and then we have also dialed vehicle to vehicle. So if cars wants to communicate on the road, assume these are the cars, and then they try to communicate. See how the communication between the vehicles. So they can be cars, they can be drones. Okay, whatever they are, we have proposed this one efficient way of communicating. So this is the vehicle to vehicle. Similarly, if we go here, this is the infrastructure. Okay, so Wi-Fi network is this one, and you can see the cars are moving. So this is the packet. You can see these two are cars. We kept two cars. They are moving. Okay, so so you can see whenever they are connecting to Wi-Fi, they can do the. Okay, so that's all from our side. So this is the work we have done. So you can see in Fukushima, okay, even though in Japan the accidents are reducing, the accidents in Fukushima are rising. Okay, and there is lot of loss. So with these tools, okay, with Ayatana system, we try to reduce it. So that is the work of our cluster. Thank you. 稲木先生ありがとうございました。では簡単な質問を一つ受けてきますがございませんか。大丈夫ですか。はい、ではありがとうございました。Thank you all for coming tonight. .次は、マークオート AI 自動 AI システムデザインに関する研究クラスターの、マルコフ先生による、ML システム開発のためのエージェントツールの発表になります。
先生お願いします。Okay. Hello everybody. Sorry I'm going to talk in English. So, but I believe everybody is capable, will be capable of understanding how to talk a little bit slower. So, well, our cluster is Auto AI cluster. So, from the beginning, our goal was to develop a system and framework for automating the design of the machine learning and deep learning systems, because this was something that is very important in order to spread the machine learning and AI in general to the society. So initially our goal was to automate it. It was like 4 or 5 years ago, when there were no language models, no ChatGPT, no generative AI. So at that time, this seemed a little bit difficult task. But as you will see today, I will show you that now it's kind of something that is very much possible. So let me go to the outline of the talk. Okay, so well, we have basically I will show you how usually we do a system development, and some background on generative AI, including language models, AI agents, agentic systems, and I will talk about the agentic tools that are needed in order to do automated machine learning development, with some examples and benchmarks. So this is only one slide. Everybody, I believe, is familiar with this workflow when you have to develop some machine learning or deep learning system. Of course, first you start with collecting the data, cleaning the data, and doing some feature extraction or pre-processing, training the model, and finally deploying the model into servers or cloud so that can be used. Okay, so when you do this manually, first it requires expert knowledge. Okay, only experts can do it, and also it's time and labor intensive. So the goal was to develop or to put this also into automated development, so non-professionals can do it, and it's much faster and more flexible. So that was our initial goal. We are still pursuing this, but as you will see, the technology is changing so fast. So now we are working on generative AI-based system. So, well, I guess everybody's have heard about the large language models. Maybe most of you have already used them, at least tried to chat with ChatGPT. Okay, so basically this is a model that is trained on a lot of data that can be used for different purposes, like extracting information, recognition of some objects, because now they are already multimodal. These models are answering questions, doing some sentiment analysis, and so on. But the problem with these models, as it turned out quickly, is that first they are trained on fixed amount of data. Even this amount is huge, it's still fixed. So the information they are trained on is time limited. Okay, so you cannot ask them information, something about that they don't know, they have not been trained on. That's one. Second thing is that their ability to create a
truthful, factual information is limited. Okay, sometimes they do hallucinate, give you information that is not true. So, in order to solve these problems, okay, the next step in this direction was to create AI agents. So basically, the agent is just LLM with access to some digital tools. So these tools, okay, you can see here, they're just an example of tools like calculator, calendar, code running agent, okay, searching. So based on this, okay, the agent is capable of performing some actions, okay, and of course the actions are a result of some planning how to solve the user request, okay, and this planning, okay, is based on several concepts like reflection, self-critique, chain of thought, and goal decomposition. So some memory is also necessary, okay, that is not in the LLM, and together this basically we call it AI agent that is capable of doing actual work, and actually they are actually turned out to be very useful, and there are many agents already developed, not only in the scientific community but also in the industry. So you can see here, this is just a small list of open source and closed source agents that are available, and they are developed for different purposes like coding, productivity, and general purpose. There are also agents for games, automation, and so on and so on. So these are really already created agents that can be used, and in our research work, some of them I will show are very useful. But the research and the development didn't stop at the agents. Okay, once you have agents, the next normal step, straightforward step, is to put the multiple agents together to create something even bigger. Okay, and so we have the multi-AI agent systems. Okay, so in this case, there are multiple agents that can collaborate together. Okay, and that is important because each agent can be do specific task, so it can become a kind of expert on this task. So then communication between agents provides even higher level of integration on the whole system. They are also autonomous to some extent, right? Because nobody tells them how to do their tasks, and they are specialized agents. So here is an example for a system that can create some research output. Okay, so we have here a research agent that does some research. There is an agent that writes out the research result, and finally publisher agent that can publish this result through API to some journal or some conference. Okay, this is all automated. And one more thing, there is also manager agent that actually coordinates the work of these agents and their communication. And again, this also has become a kind of hot topic recently. So there are also many different frameworks that allow for multi-agent system to be created. To name some, Creo AI, AutoGen of Microsoft. There is a
GPT, and also LangChain. So where this is going, okay? You see, we had language model, then autonomous agent, now agent systems, okay? So there is one prediction, okay? So where this agentic evolution will lead us, okay? Well, we start with the classical machine learning, right? It was about, 30, 40 years ago. Then came the deep learning and the GPT. Well, basically these are the big language, large language models. Okay, so they here are large language models, and you see that they are just a few years ago they became available. Okay, so the next step was, as I mentioned, simple agents, now multi-agents. The current today level is the multi-agent systems. So what's next? Well, I guess community of agents, okay, where they are actually communicating together and forming some networks to interoperate, okay? Well, and probably, I don't know, maybe in the future there will be organizations of agents, okay? So everything like this would be just autonomous and no need of human intervention, and then you provide autonomous services for businesses and so on. So I don't know, maybe even more something more than this can happen in the future. But let's go back to our topic, okay? The tools for development ML systems, okay? So here is an example of an autonomous agent that is capable of not only building an ML system, but it can also use it, because we have tools, right? So if you are based only on the language model can generate the code, the instructions, but building process itself can be should be done by the actual human developer. Once you provide the agent with tools, this agent can, for example, take the data, okay? This agent can go through the whole pipeline, or take the data, okay? Find the proper model, okay? And then, this is the proper model that it can find. It can use different language models for that, okay? And then can create the code and execute it, so it can finally provide the results of some system. Okay, and this can be classification, forecasting, generation, okay, using the provided data. So this, is still kind of simple tasks, okay, that can be done by a single agent, but for more complex tasks, system of agents, okay, as I already mentioned, will be necessary. And here is our concept, okay, what we are working on. So again, this is a multi-agent system that can build and use and basically provide a system for for developing other machine learning or deep learning systems. So here the main thing is to find and assign the task to each agent. So for example, of course there will be a manager, so the planner of the task, how to do this, how to evaluate, build the model, evaluate them, generate the code, and finally to
provide the feedback with the solution to the user. Okay, and this is based also on outside sources like internet model, Hugging face models, Hub, and other Wikipedia, for example. So this is okay. Let's say what we are working on now currently. Also, I will provide you some examples of agents. Okay. Also, that is this is so-called GPT researcher. Okay. Which is capable of creating agents for each task that is necessary, that is given. Okay. Then it creates some queries, search queries, and find the documents. Okay. Then it creates, sends them to a database from which it retrieves the information and creates the report. So this is kind of assistant for researchers, so that it can help them in focusing on and creating some scientific reports on some topic. One more interesting example is so-called AI scientist, which goes even further. Okay, it is capable of not only creating system and evaluating it, but also writing a manuscript. And this AI scientist was created by the Japanese startup Sakana AI. Probably you have heard of it. This summer it created a lot of noise in the scientific society because of this scientist. So this is how it looks like, what kind of paper it generates. Okay, and it's all automatic. And finally, some evaluations. Okay, so here there are three different agents that were given 75 machine learning tasks to create and evaluate. Okay, so they test skills like preparing databases, training models, running experiments, and after that, each of these agents will submit a solution with results. And here are some results, how many percentage of the submission and how many of these submissions were actually good, solved. Okay, so given different language models, okay, this you can see that basically the GPT-4 or 1, actually the best current model, is actually also the best in terms of creating these systems. So to summarize, okay, we have generative technology, AI technology that is moving very fast, okay, which poses kind of research challenges to us, because we actually kind of have to give a little bit more and faster results in order to keep up with the developments in this area. But also it gives new opportunities for creating something that was not possible to create before. Okay, and yeah, and the old days of doing research, okay, are gradually changing, so we are going to have to adapt ourselves to a new ways to do research. Okay, so thank you. 本田先生ありがとうございました。すでに時間を過ぎていますが、簡単な質問一つありましたら。Marco Sensei, can you highlight the work that was done by your cluster
because this one is overall summary of LLMs it looks like. Right? What was the actual work done by your cluster? Yeah, I already showed that we are working on this one. Okay, so there is no result yet. Okay, but in order to understand what is this, I had to show all the slides. Okay. ではThank you for interesting talk. So I think the collecting the data set is still important even though the multi-agent is available. So in your target system, does the user have to collect the training data by themselves or your system automatically collect? Yeah, there are a lot of data available on the internet, on the cloud, so system basically collects data it thinks are useful for the task or for the request of the user. So user don't have to provide any data. Okay, thank you very much. はい、ではマルコフ先生どうもありがとうございました。以上で午前中のセッションが終了いたします。午後のセッションは1時からになりますのでこちらにお決めください。